uthenga for 10 million ngiyikhokhile imali yakhona phelele 10 million imali yami sengixakwa ileli dladla kusedladleni lapho leli dladla because she's involved ayikho into yake yalunga emhlabeni ukhona umdolomba pha angazi nebhadi noma wachathwa ngesichitho lo ngisaba ngisho ungena ebhizinisini naye yonke into anayo fana ungabona abantu bamthuka kanjani ama Facebook lo hey angithi iyo lento engikhuluma yokuchaga amadoda usethi Kaizer Chiefs yonke lonke usechaga amadoda kade kufika abafuthi hey akathi kumanga ngathi awukanti niyabona ay mina bengingafunda ukukhuluma ungcoma sekhuluma nini she's out there without permission my permission but lalela mntwana ngozi mawumfati wendvodza uyacela awungicela ukuye kuthini at least let your husband know ukuthi ngiye kuthini mase sikubona nje uqhamuka nje awu angazi lesifebe besiyaphi mawuthu ayabamthanda the Zulus are not happy with her kufanele kube nelibandla labo make leleya labo yebo bondlunkulu libafundzise ukuthi bondlunkulu ba behavior njani lapha ekhaya kodwa yazi ukuthini amabandla anjalo engathi bathola le inkonzweni koShembe maye mina noShembe mina uShembe kimi uyamona uShembe unyani isilima manje hey ngiyakwashembe uyabona nje kunendoda emshelayo ukuthiwa uMasango lo uyazi uphi hey ngicela ukuye esontweni ngathi ufuna ukumkhwela lesontweni lalela ngizomdedela inja ayihambi inja iyokhwela esontweni wakuthini ngiyophuma ngiyoflathela uyodungama lo akangazi akuvuke noma ngabe unomuntu onjani wangapha ngizoyishaya engane ayingazi ngiyinkosi how did I become a king ngoba ngumthakathi ayedidishiye ucabanga ukuthi wonke lamadoda angaka eSouth Africa onke afuna uba izilo ayedidishiye ungalwa nami wena hey wegolo lenjaleni usek ngicela endini yami nginentombi yami lapha uncane enduni lena anginqenge ingcuza yakhe mina fuck ngangedela umdolomo ngimpa imali wazi uthini ngiyagcina uzombonza uhluphe kanjani umfazi lo ngimfuna aphumile futhi la endlini yami la hamba hamba emachobeni ade ngibuza stupid question la kuduka ngikwazi lalela uyazi wenzeni lengane le kumanje kunento yakhayo lapho uyazi induna ziyangibuka ufike induna lapho bathi yini lenzo womntwana sizula akhela yena emzini kaba yini lo ekhaya wena hey wothatha lezi itini zakho ubuye nazo emachobeni ngakubeka emachobeni nomsunu kanye omsunu wensha futhi ngijwayela kabi wena awusiwa la wakhangela wena akekho umuntu onomfazi la ngijwayela kabi wena mdolomo uzuhlala ngathi uinnocent kanti uyanuka fuck you usek ngifuna uhambile wazi uthini yona impilo engiyiphilayo ubusuku nemini le ubusuku nemini kuphilwa into engizoyenza bayet ngithemba ukuthi bengicuphile ubuza into iyasuka awuthi ngihambe